Nah, sebagaimana Ustaz janjikan tadi, kita tutup dengan kata-kata orang yang paling mulia dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah orang dewasa pertama memeluk Islam. Khalifah yang pertama pengganti baginda Rasul setelah baginda wafat, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Apa kata beliau? Az-zulumatu khamsun wasurujulaha khamsun. Gelap ada 5 dan pelita yang meneranginya juga ada 5. Ini kata-kata walaupun bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, tapi kata-kata Khalifah Ar-Rashidin pertama Abu Bakar As-Siddiq. Orang pertama dari 10 orang yang garanti masuk syurga, Abu Bakar As-Siddiq. Gelap ada 5, pelita yang meneranginya juga ada 5. Kata beliau yang pertama, ad-dunya zulma. Dunia ini gelap. Wasirajulaha at-taqwa. Pelita yang menerangi dunia adalah takwa. Mengapa dunia ini dikatakan gelap? Karena dunia penuh dengan tipu daya. Gelap bukan maknanya tidak ada cahaya ya, bukan tak ada matahari, bukan tidak ada lampu. Ada. Tapi usaha orang yang ingin memesongkan akidah kita, ajaran-ajaran sesat, betul tak? Makin akhir zaman semakin banyak, itu menghala ke arah kegelapan. Dan cara supaya di dunia ini kita hidup terang benderang di bawah cahaya takwa. Ingat, panduan utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. Ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi ketakwaan seseorang tak akan mungkin tercapai jika Quran dia tidak jadikan pedoman. Sebabnya kita perlu belajar tafsir. Yang kedua, az-zambu zulmah wasiraju lahu at-taubah. Dosa itu adalah gelap dan pelita yang menerangi dosa adalah tobat. Mengapa Pak Ustaz dosa itu gelap? Nabi yang menjelaskan, seseorang yang apabila buat dosa, 1 bintik hitam akan melekat pada hatinya. Bila 2, 2 pula. Bila 3 dosa, 3 pula. Akhirnya berbintik-bintik hatinya dengan bintikan hitam. Makin banyak, makin menghitam hatinya. Akhirnya berkarat. Susah hidayah masuk. Karena telah diselaputi oleh karat. Gelap. Dan kata Abu Bakar, cara untuk membersihkan hati adalah tobat. Dengan memenuhi syarat-syarat tobat. Itu sebabnya kata Nabi, orang yang tobat dari dosa-dosanya seperti orang yang sudah tidak ada dosa lagi. 2. Yang ketiga, al-qabru zulmah. Kubur itu gelap. Wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuburan itu adalah gelap.
dan pelita yang menerai kuburan adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu sebabnya Ustaz buat buku. Pertama-tama buku yang Ustaz tulis adalah buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Buku ini sangat mustahak. Dalam buku ini, la ilaha illallah itu ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 7 syarat. Dan ada 10 perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Semua ada ini. Semua ada dalam buku ini. Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Sebab dalam kubur nanti kita akan ditanya, Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Macam mana nak jawab bila kita tak tahu makna la ilaha illallah? Apa rukun, apa syaratnya? Pertanyaan yang kedua, Man Nabiyuka? Siapa nabimu? Macam mana kita nak jawab bila kita tak tahu apa makna Muhammadur Rasulullah? Apa rukunnya, apa syaratnya? Itu maksudnya. Kubur adalah gelap. Pelita yang meneranginya adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 1, 2, 3. Sekarang 4. Wal akhiratu zulmah. Akhirat itu gelap. Akhirat gelap. Wasirajulaha al-amalus salih. Akhirat itu gelap. Dan pelita yang meneranginya adalah amal saleh. Amal saleh yang membuat nanti terang di akhirat. Dan amal saleh bukan namanya amal saleh kalau tidak memenuhi 3 syarat. Pelakunya mesti Muslim. Yang kedua, dia mesti ikhlas. Tauhidnya murni, tanpa bercampur syirik. Dan syarat yang ketiga, ittiba'ur Rasul. Dia beramal ikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu baru namanya amal saleh. Baru amal itu diterima oleh Allah. Barulah akhirat kita. Bukan maknanya ibadat, asal ibadat saja. Anda. Nah, yang terakhir, yang kelima. Apa dia yang kelima, Pak Ustaz? Wasiratu zulmah. Titian siratal mustaqim itu gelap. Wasirajulahu al-yaqin. Dan pelita yang menerangi ketika meniti siratal mustaqim adalah yakin. Yakin tidak boleh datang dengan sendiri kalau tidak belajar. Segala yang ada dalam Al-Quran adalah meyakinkan sebab dia kalamullah. Segala yang diucapkan oleh Nabi, kalau hadis itu hadis sahih, pasti benar sebab Nabi maksum. Allah menceritakan pada ayat 3 dan 4 An-Najmi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Nabi tidak bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud, di akhirat nanti, manusia diberi oleh Allah cahaya berbeza-beza sesuai dengan amalnya. Sehingga kata beliau, ada manusia yang diterangi mislul jabal,
cahaya itu sebesar gunung menyinarinya. Ada manusia yang diterangi, yang besar cahaya itu tak ubahnya bagaikan pokok yang rindang besar. Ada juga manusia yang diterangi oleh cahaya mislur rajul, seperti seorang laki-laki atau seorang manusia sebesar manusia. Dan ada pula, kata beliau, manusia yang diterangi oleh cahaya seperti ibham, hanya sebesar ibu jari. Itu pun berkelap-kelip. Sekali menyala, sekali padam. Sekali menyala, sekali padam. Apa sebab? Sekali attend kelas online, lama menghilang. Itu gelap. Kemudian datang lagi, menyala lagi, gelap. Na'udzubillah min dzalik. Sekali salat, sekali tidak. Sekali tutup aurat, sekali tidak. Nasib manusia dengan cahaya di akhirat sesuai dengan amal mereka ketika di dunia. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang diberi oleh Allah cahaya seperti gunung. Amin, amin ya rabbal alamin. Ustaz kira cukup sampai di sini.